Aga Eike, mis värk sellega on? Ma tean, see ei olnud sujuv üleminek. Ma olen teadliks. Aga Eike, jah, Eike... Mulle meeldib mõelda Eikses, sest vaat kunagi oli... Eike tähendas midagi, vaat inimestel olid mingid uskumused, vaat, et õues müristab, et oi, see tähendab seda, et torbeksa vasaraga naist või midagi, sest hästi kojas, ma ei tea. Ma olen ka tähelepanel, et hästi tähtis on seda mitte eesti keeles öelda, siis see on nagu trellid ojasu. See tähendab nagu mõneks arvamus. Aga ei, no, kunagi olid mingid uskumused ja mulle meeldib, kuidas tänapäeval lihtsalt see ei tähenda midagi. Õues müristab nagu sa veits, on ju, veits vaatad aknast välja, on ju, tõused diivanid, tõmbad oma peerused, püksid veits üles poole. Lähed akna peale nagu... Mine munni, kui mu net ära läheb sellepärast. Ma ei... Ajad on muutunud, ajad on muutunud.